Hello mienh muoz, a'hneiv laengz zingh oc duqv buangh. Mienh muoz duqv buatc ka'nqaang nyei fai? Ka'nqaang naaiv oc, yiem naaiv Sapa nquenc naaiv. Wuov jiex jiex naaiv ninh wuov ninh mbuo jouh gingc naaiv. Mienh muoz, mv baac yiem mv ndie lai zoux mv bung faaux oc, mv ndie bung naaiv lai zoux. Huaav huaav naaiv, huaav bung naaiv ninh mbuo ziex zorng. Jiex yiem mv ndie bung naaiv faaux. Naaiv se lai zoux, lai zoux saengv. Muv sorv muv laaic wuov. Mienh muoz duqv buatc ka'nqaang naaiv. Wuov jiex wuov se jouh gingc oc mienh muoz, hitv dangh wuov. Mv baac yie faanx naaiv jiex mingh maiv gaax mienh zoux, maaih janx kaeqv zoux lorh lorh. Yie faanx naaiv jiex nziaauc maiv gaax ninh mbuo jouh gingc hnangv haaix, hnangv baac mienh camv maaih faaux mv duqv lorh. Baac ih hnoi ndau wuov, mbuo dauh wuov janx nyei oc, jaax-zei nyei ndau wuov juov haaix seng nyic. Ninh mbuo gorngv wuov ninh mbuo nyei duqv bun taan baengh nyei hnoi oc, ceix ndaangc hingv wuov ndau wuov baeqv hoh. Ninh zoux sou, ceix sou daaih dongh yiem naaiv ih hnoi mingh aqv. Duqv bun taan baengh nor wuov, mingh nziaauc mv dien oc mienh muoz. Hnangv ih zanc mienh muoz duqv buatc naaiv nor naaiv se ndie lai zoux saengv wuov bung faaux oc. Mv baac gan jienv jauv naaiv faaux, faaux naaiv jiex bung naaiv se taux wuov Sapa nquenc. Mienh muoz duqv buatc ngaatv ngaatv deix geh zorng naaiv se hnangv gorx oc. Wuov ndiev ndiev naaic. Mv baac mv deix ndau naaiv se yiem zuqc wuov ndau wuov lai zoux saengv nyei deic dauh hnangv oc. Naaiv aav lamh yiem zuqc wuov ndau wuov ga'jaax deic mv bei. Ga'jaax deic yiem ndau wuov Sapa nquenc juqc ndau wuov lai zoux saengv naaiv, yiem naaiv Lào Cai saengv juqc lai zoux saengv naaiv. Mienh muoz duqv buatc ndiev naaiv se ndau wuov beiv duqv janx fai mienh nor ninh mbuo zoux ndau wuov ninh mbuo njang, zoux njang niaa. Ndiev ndiev naaic, dorngc deic dauh se maaih wuom nzengc gorx oc, ninh mbuo zoux njang yungz mbiauz. Ziux wuov dien jiex naaiv oc. Jiex bung naaiv mienh muoz duqv buatc ndau wuov. Naaiv se ndau ninh mbuo nyei jouh gingc wuov oc. Hnangv gorx lorqc, aav dangh faaux jiex nor gaax maaih janx fai maaih mienh fai mv maaih oc. Mienh muoz, ndau wuov jouh gingc se yiem ndau oc, fatv deix lorqc, naaiv hitv taux aqv. Hnangv gorx lorqc, maiv duqv hnangv ziouc zong baeqv ciqv naaiv yiem mv bei oc. Dangh faaux wuov ninh mbuo gorn mangc gaax. Ih hoc naaiv oc, ziex dorngx faaux. Ziex dorngx yangh jienv naaiv cie faaux oc mienh muoz. Mv baac yie nziex naaiv ih hnoi naaiv ndortv zuqc ndau wuov oc, ndau wuov janx zei ninh mbuo nziaauc nyei hnoi naaiv ninh mbuo janx camv gorx lorqc. Nzoih faaux mangc gaax. Ndau wuov janx nyei cie oc, ninh mbuo dingh tong naaiv ndiev daaih ndau wuov. O, mienh muoz, janx nyei cie naaiv camv gorx lorqc. Ninh mbuo baeng yietv douh nor faaux naaiv norm jouh gingc oc. Ndau wuov, mv baac ndau wuov janx camv meih mbuo duqv mangc gaax, dangh mangc gaax. Naaiv jauv caax se yiem ndau wuov faaux. Faaux naaiv faaux daaih naaiv jiex naaiv yuoqv gorx lorqc. Ga'naaiv oc, mienh mienh jaax jaax nyei naaiv camv gorx lorqc mienh muoz. Dorh hnangv ndau wuov yietc norm hei oc, jauv caax naaiv. Naaiv oc mienh muoz, ndau wuov janx-zei nor bieqc naaiv, yiem naaiv huaav bieqc. Ndau wuov ninh mbuo jouh naaiv gu'nguaaic. Mienh muoz duqv buatc nyei fai? Nzueic gau loh. Jangx ndau wuov ndiev maengx mangc gau aqv, ndau wuov janx camv gau aqv. Liuz haiz oix faaux, faaux naaiv ziux dien bun mienh muoz mangc oc. Mienh muoz duqv buatc nyei se, naaiv hiuv hlo naaiv oc, se horngc nzueic gau lorqc mv baac ninh aengx dien liuz ninh ziouc ninh napv mengh mv bei. Tongx ndiev ndiev go naaic se yiem ndau wuov Lai Châu saengv oc. Jangx wuov yiem ndau ndiev maengx, jangx naaiv yiem ndiev maengx ziux faaux wuov nor. Huaav huaav norm ga'naaiv, ninh mbuo jouh gingc naaiv. Ndau wuov janx yiem naaiv deix ndau naaiv mangc njiec camv gau lorqc. Mv dauh wuov ndau janx, janx yaac yinh oc, hlo gau. Mv deix ndau naaiv maaih mienh camv gau loh. Cie dorn oc, cie dorn zuqc ndongc jienv muoqc hnangv nor, zuqc ndongc jienv maux nor naaiv. Mv ndongc mbuo jaiv faaux jaiv njiec haic duqv jaiv, liuz mv jaiv. Hlang gau loh mienh muoz. Yiem hlang ndau wuov 2147 fai mv bei, gauh hlang naaiv mv bei oc. Tongx ndiev ndiev Lai Châu saengv. Lai Châu saengv. Ndau wuov bieqc nyuoqc bung se bieqc ndau wuov Sapa huyện oc. Sapa huyện Lào Cai saengv naaiv. Ih hnoi nyieqc jienv naaiv norm mbuox naaiv. Nyieqc jienv norm mbuox naaiv se gorngv daaih wuov nyei, mingh wuov ndiev ninh mbuo Than Uyên oc, Than Uyên huyện wuov maaih wuov zoux norm huyện, ndau wuov yietc zuangx mv gorngv mienh fai janx ninh mbuo huyện nor koi huyện nor oc. Liuz jangx mingh mbiaauc ndiev ndaamv-jauv liuz, mangc ndau ninh mbuo nyei bản đồ naaic se maaih 100 diuh kilo, maaih 100 lengh diuh norm dongh nor haiz go nyei. Biauv maaih gong liuz njang hnoi yaac mv nangc dungc liuz mv mingh aqv. Mbuo daaux nzuonx oc mienh muoz, daaux nzuonx deix ndau naaiv nzueic gau lorqc. Mienh muoz yiem go yiem fatv lorqc, daaih deix naaiv nziaauc oc. Ndiev naaiv, wuov lauh hei yie mv faaux naaiv video lorqc. Weic zuqc wuov maaih deix gong mingh liuz yie mv faaux aqv. Ih hnoi naaiv mbuo janx nyei juov haic se nyic, mbuo deic-bung taan baengh nyei hnoi oc. Liuz mingh saa hei mv dien, ziux mv dien bun mienh muoz mangc oc. Liuz a'hneiv hlo naaiv se ndau wuov bieqc nyuoz Sapa huyện bung oc mienh muoz. Hello, baengh orn oc mienh muoz. Ih muonz naaiv yie cuotv naaiv daaih wuov yie fiev duqv buonv sou naaiv. Mienh muoz mangc hnangv nor ninh buatc gauh gangc oc naaiv. Sux cong sou oc. Naaiv buatc ninh buatc fiev duqv nzueic oc aqv. Naaiv bun naaiv sou bei oc. Fiev duqv nzueic nyei, mengh nyei. Mengh nyei hnangv nor oc. Wuov hitv daaih yie mingh heuc wuov dauh yie ong mingh gan doqc naaiv buonv sou. Mienh muoz dorh nzoih zuov dangv jienv mangc oc. Buonv sou naaiv wuov ninh maaih leiz maaih yangv gorx louv oc. Ninh mbuo gorngv taux ndau wuov njaaux mbuo zoux fu'jueiv, zoux wuov mienh fu'jueiv zuqc maaih wuov hiuv leiz fai faam mingh feix nzuonx wuov, mv hiuv duqv ninh gorngv haaix nyungc lorqc. Wuov dauh heuc ong doqc. Mienh muoz dorh nzoih zuov dangv jienv nor mangc gaax oc. Oc mienh muoz, mv diuh video naaiv se dingh naaiv oc. Ninh se dorngx, ninh mv gaengh dorngx lorqc. Ninh se taux naaiv da'faam pin naaiv bung hnangv oc. Da'faam benv naaiv, da'faam benv naaiv bung naaiv ninh liuz aqv. Nyei wuov, zuov njang hnoi fai wuov maaih daaih ziux wuov borqv jienv da'feix benv naaiv mingh. Mienh muoz hnangv oix mangc lorz jangx jienv wuov subscribe kênh oc, đăng ký naaic, ziux mienh muoz jangx jienv naaiv maiv bung norm link naaic ninh mbui ding ding deix naaic wuov. Zuov maiv yie maaih siang video naaic ninh taux mienh muoz nyei điện thoại naaiv lorqc. Laengz zingh oc, aengx henx buangh mbuo yietc zungv mienh muoz wuov yiem da'nyeic norm video. Laengz zingh.